Mv gaengh ziangx mbuo yietc longx norm ziouc daux gaux tov Tin-Hungh dorh jauv. Laengz zingh haic nduov, ih hnoi nduov yie buatc gorngv taux a'hnamv mienh oix zuqc hnangv haaix nor hnamv. Hnamv mienh gengh longc jienv haic. Gorngv taux naaiv mbuo buatc hnamv mienh nyei nzung yaac buatc maaih camv gorx. Yie gorngv taux fungx nzung bun ceix nauz mbuo kaeqv mbuo mingh hnangv, se ga'naaiv mbuo nduov ganh leiz lorz mv deix nzung daaih diuh diuh gorngv taux hnamv nyei jauv. Hnamv nyei jauv jaaix jiex jiem, jaaix jiex nyaanh. Se gorngv mbuo yiem seix zaangc mbuo yiem jiu-baang naaiv, se gorngv mbuo maaih hnamv, meih hnamv yie, yie hnamv meih nor, mbuo mv zuqc za'heix naaiv, mbuo oix gomv yietc norm biauv ndongc haaix ceix lungh ndiev mbuo yaac ceix duqv jiex. Mv baac laanh caeqv laanh mv maaih hnamv hnyouv nor, mv gunv yietc norm biauv nor, mbuo oix caeqv mbuo yaac juangc gaengh caeqv duqv jiex nyei oc. Hnangv naaic yie oix daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo. Hnangv gengh tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Yie mbuo gengh longx haic maaih Ziouv Tin-Hungh zipv yie mbuo benx meih naamh nyouz, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz maaih baengh orn nyei. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx taux Ziouv nyei singx dinc. Yiem naaiv yie mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh. Diuh diuh nzung maaih jaax-zinh, maaih hungh sioux taux Ziouv Tin-Hungh wuov, Ziouv Tin-Hungh muangx haiz. Yie mbuo yaac ih hnoi yie gorngv nyei Ging-Sou yaac gorngv taux hnamv nyei jauv, laanh hnamv laanh. Hnangv naaiv ih hnoi yie dorh deix Ging-Sou caux jienv mienh muoz-doic juangc jienv hoqc. Yie mbuo yietc zungv fih hnangv nyei, mv maaih haaix dauh haih bieqc hnyouv ndongc haaix longx. Mv baac yie mbuo haih dorh daaih juangc jienv hoqc bun yie mbuo ceix mbuo ganh haih faaux laanh hnamv laanh camv jienv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yie tov Tin-Hungh dorh yie. Yie se souv naaiv zoux maaih nyienz hnangv. Yie yaac mv zeiz fin-saeng, yie yaac mv zeiz oix hoqc hnangv gauh haih haaix dauh. Mv baac mv maaih mienh daaih haih fungc zoux liuz, yie zuqc fai naaiv daaih div caux jienv wuov taan Ziouv nyei Ging-Sou hnangv. Tov Tin-Hungh guangc yie zuiz yaac ceix fuqv njiec bun yie wuov maaih cong-mengh gorngv Ziouv nyei waac, gorngv duqv mengh bun jiu-baang duqv muangx duqv zipv haiz yaac juangc jienv longc. Laengz zingh oc. Koi ziouc bun Ziouv dorh daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Yie mangc Ging-Sou mangc mingh mangc daaih oc. Mangc mingh mangc daaih mangc taux da'nyeic Ti^mo^tai da'faam zaang da'yietv mingh taux da'hmz wuov, gorngv taux setv mueiz nyei hnoi mbuo buangh nyei kouv naanc. Se mv zeiz gengh hiuv kouv naanc, mv baac weic zuqc maaih laanh nzorng laanh nyei jauv, nipc win, meih gorngv doqc yie gorngv doqc meih, meih nduov maaic guoqv maaic gorx-youz, nduov mv hnamv laanh zorqv laangc hnamv ganh gauh camv hnamv Tin-Hungh, zorqv laangc hnamv zinh nyaanh gauh camv hnamv Tin-Hungh. Hnangv nor yie buatc naaiv mingh yietc bung oc. Mv baac ih jaax hnoi ih zanc nyei ziangh hoc naaiv yie buatc mbuo qiemx zuqc naaiv hnamv nyei jauv. Wuov deix naaic gorngv nzorng, mv baac ih hnoi yie gorngv taux hnamv nyei jauv naaiv, yie an jienv naaiv bun mienh muoz-doic ganh caux jienv doqc oc. Yie nor camv nyei, yie mbenc gorngv mv camv nyei, haih gorngv nangc mengh, yie mbenc camv deix, mv baac yie gorngv siepv nyei, ginv jienv gorngv, yie doqc liuz yie gorngv deix gorngv deix hnangv, weic zuqc mbuo mangc jienv naaiv nyei oc. Mbuo mangc gaax ndie wuov, da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'yietv caux 13 wuov, mbuo mangc gaax nor gorngv oc. Se gorngv yie haih gorngv nzengc lungh ndiev mienh nyei waac, yaac haih gorngv fin-mienh nyei waac, mv baac yie mv hnamv mienh, yie gorngv nyei waac hnangv mborqv lorh, morng morng nyei, yaac hnangv nqaapv cau-zeiv caen caen wuov nor. Naaiv meih leiz fai? Nqaapv cau-zeiv caen caen naaiv guaih mbui hnangv oc. Mbuo mv muangx longx caen caen mbuo muangx mv baeqc baeqc gorngv nyungc, weic zuqc se gorngv mbuo mv maaih hnamv mienh. Liuz mbuo mangc da'nyeic, se gorngv yie maaih zingh nyeic douc Tin-Hungh nyei waac, yaac haih mengh baeqc yietc zungv maiv gaengh mbiaa yangh nyei sic, yaac maaih nyungc-nyungc wuonh zaang, yaac maaih sienx fim henv zungv haih heuc duqv mbong tuix, mv baac yie maiv hnamv mienh, yie ziouc maiv zic zinh. Naaiv mbuo gorngv ih kang naaiv oc, mbuo mangc gaax, mbuo zungv haih gorngv nzengc lungh ndiev mienh nyei waac. Mbuo liemh fin-mienh nyei waac mbuo zungv haih gorngv nyei. Mv baac mbuo mv hnamv mienh, mbuo mangc gaax hnamv mienh ndongc haaix longc jienv. Hnamv mienh joux waac naaiv gengh longc jienv haic, mienh muoz-doic, mbuo gengh zuqc maaih. Se gorngv mbuo mv maaih naaic, mbuo zuqc hoqc. Yie hiuv duqv mbuo mv maaih dauh maaih, yie yaac mv maaih. Hnangv nor mbuo hnoi mangc Ging-Sou lorqc, mbienv hoqc gaax mbuo hnangv nor hnamv mbuo nyei gorx, hnamv mbuo nyei youz, hnamv mbuo nyei dorn, hnamv mbuo nyei jueiv, hnamv mbuo nyei muoz-doic, hnamv mbuo jiu-baang doic. Dangh mbuo mangc jienv ninh gorngv jienv gorngv jienv mingh, kungx gorngv daaih hnamv nyei jauv. Hnangv yietc zungh mbuo deic-bung mbuo mv nzauh jiex biouv mv hiuv, yietc zungh mov morng ndiangx naaic hlo gorx, faaux mingh faanx faanx nyei biouv naaic buangv nzengc mv baac se gorngv mbuo oix nyanc biouv nor, mbuo zuqc biouv-gorn lorz, weic zuqc ninh ndortv deix zungv njiec naaic biouv-gorn. Ih hnoi Ging-Sou yietc zungv daaih njiec naaiv gorngv taux hnamv, oix bun mienh muoz-doic duqv hiuv taux gorngv hnamv nyei jauv ndongc haaix longc jienv bun mbuo oc. Liuz mbuo mangc gaax mbuo haih douc Tin-Hungh nyei waac, yaac haih mengh baeqc wuov ndaangc nyei sic, mv gaengh mbiaa yangh nyei sic, mbuo zungv hiuv nzengc aqv. Mv baac yaac maaih wuonh zaang, maaih sienx fim henv. Sienx fim ndongc wuov henv mbuo zungv heuc duqv mbong tuix oc. Mbuo heuc saeng-forng ndiangx yiem wuov jiex lomc baeng daaih mingh zuangx, ndiev koiv yaac duqv nyei, gorngv yie maaih sienx fim. Yie oix heuc norm mbong suiv jiex norm dorngx, mbong yaac suiv nyei, muangx yie waac nyei. Mv baac yie mv hnamv mienh hnangv haaix nor. Yie mv zic zinh. Gorngv mbuo mv maaih hnamv mienh hnyouv naaic, mv zic zinh. Mienh yaac mv peix fuc mbuo, weic zuqc mbuo zoux nyei sic naaic ganh nyungc haic. Mbuo Tin-Hungh mienh naaic mbuo zuqc maaih hnamv. Gorngv mv jiex zorqv nyei remote oc. Mbuo mangc gaax, jang 1 caux 13 nyei zanc naaiv taux 3 oc, jang wuov 1 da'nyeic 3. Se gorngv yie zorqv yie ganh nyei yietc zungv ga'naaiv bun nzengc mienh jomc mienh, liemh yie ganh nyei sin jiu bun mienh buov guangc, mv baac yie maiv hnamv mienh nor, yie zoux nyei sic yietc zungv se maiv tengx yie duqv longx. Longc jienv gorx, mienh muoz-doic aac, yie zorqv nyei jaa-dingh nyungc horngh, yie maaic nzengc bun mienh jomc mienh caux jienv juangc jienv longc nzengc. Liemh yie ganh nyei sin, yie jiu bun mienh buov guangc mi'aqv. Mv baac yie mv maaih hnamv nyei hnyouv. Mbuo hnamv daaih zic zinh nyei, mienh muoz-doic. Hnamv naaiv gengh longc jienv, mienh muoz-doic. Yie gengh oix mbuox mienh muoz-doic, seix zaangc lungh ndiev nyei jauv orqv jienv mingh, camv jienv mingh, nzorng jienv mingh, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mv guanh hoqc hnamv, hoqc daaih hnamv nyei jauv. Se gorngv mbuo mv maaih hnamv, mv maaih haaix nyungc haih tengx mbuo. Mbuo nyei sin buov guangc, mbuo nyei ga'naaiv jiu bun mienh jomc mienh nzengc, mbuo nyei cie nyungc-nyungc ga'naaiv mbuo bun nzengc mienh mi'aqv. Mv baac mbuo mv maaih hnamv naaic, mbuo mv maaih hnyouv duqv longx, maiv hnyouv tengx mbuo, mienh muoz-doic. Mbuo zuqc maaih laanh hnamv laanh hnyouv. Liuz mbuo mangc da'feix oc. Yie hnamv mingh mbuo mangc naaiv da'feix, da'hmz, da'luoqc naaiv, mbuo mangc gaax mv deix waac naaiv, mengh mengh nyei gorngv, yaac mv zuqc porv yaac mv zuqc baeqc. Mbuox haaix dauh, mbuo dauh dauh yaac buatc fih hnangv nyei. Da'feix naaiv mangc gaax. Se gorngv yie hnamv mienh hnangv haaix nor, ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv, yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh, ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux. Se gorngv mbuo hnamv mienh nyei mienh aah, mbuo mv maaih deix guv guaix fingx-fingx, mbuo mv maaih deix yiemh gong waaic yiemh gong, mbuo kungx maaih longx nyei jauv. Mbuo gorngv nyei waac yaac longx, mbuo zoux nyei sic yaac longx. Mbuo yaac hnamv gorx hnamv youz, hnamv die hnamv maa, hnamv dorn hnamv sieqv, hnamv jiu-baang mienh muoz-doic hnangv. Mv gunv mienh gox mienh lunx, mbuo hnamv fih hnangv nyei. Hnangv naaiv mbuo buatc nduov naaiv za'gengh longc jienv gau orqc, zoux hnyouv ndaauv, zoux longx bun mienh, maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux. Mbuo yaac mv zoux maux ki haaix dauh. Mbuo zoux hnyouv buonv-suonc nyei. Mbuo yaac nduov mv ki gorx mv ki youz, m'jangc m'sieqv, gox lunx, mbuo mv ki haaix dauh. Mbuo baengh orn nyei lomh nzoih yiem, juangc jienv yiem, laanh ceix laanh orqc. Liuz da'hmz, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh, ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Maiv zoux sic hnangv maiv zieqv leiz, mienh muoz-doic. Zieqv leiz naaiv deix jauv, mienh muoz-doic, yie gorngv mbuo maaih horqc dorngh hlang gau hoqc, bun mienh bieqc mingh hoqc, zoux ndie-sai, zoux haaix nyungc yaac maaih nzengc, mv baac mv maaih horqc dorngh koi daaih njaaux zieqv leiz nyei jauv. Zieqv leiz naaiv mbuo zuqc yiem faix nyei cuotv daaih mbuo ganh hoqc zieqv leiz. Gorngv mbuo nyei die mbuo nyei maa zieqv leiz nor, mbuo yaac hoqc zieqv leiz. Se gorngv mbuo nyei die mbuo nyei maa mv zieqv leiz nor, mbuo daaih mv zieqv leiz aqv. Weic zuqc mbuo daaih yiem norm biauv hlo daaih, mbuo nyei die mbuo nyei maa zoux mbuo nyei fin-saeng dorh mbuo njaaux mbuo. Zieqv leiz jauv naaiv, mbuo ganh oix zuqc hoqc zieqv leiz. Mangc gaax deic-bung mienh hnangv haaix nor zieqv leiz, mbuo oix zuqc hoqc mienh. Mv maaih horqc dorngh njaaux zieqv leiz jauv. Njaaux meih zoux hnyouv hlaax ndaix, zoux nzangc ndaix ndaix faaux-lungh, zoux nzangv bieqc ga'ndiev koiv-ndoqv duqv nyei, maaih nyei, maaih horqc dorngh hoqc nyei, mv baac zieqv leiz jauv naaic mv maaih horqc dorngh koi njaaux mbuo zieqv leiz jauv. Mbuo ganh oix zuqc hiuv, mbuo ganh zuqc hoqc. Ih zanc mbuo maaih Ging-Sou, Ging-Sou njaaux bun mbuo, mbuo hiuv duqv zieqv leiz jauv hnangv haaix nor orqc. Ninh guangc gaax, maiv qiex jiez siepv, mienh muoz-doic. Qiex jiez siepv za'gengh mv zic zinh. Yie haaix dauh mienh gorngv joux waac hnangv qiex jiez, yie gorngv joux waac haaix zanc yaac qiex beqv, haaix zanc kaatv mienh. Mienh gorngv haaix nyungc mbuo qiex jiez mi'aqv, gorngv haaix nyungc qiex jiez mi'aqv. Mv nyungc za'eix naaiv tengx mv duqv mbuo duqv longx, maiv haih ceix haaix dauh faaux. Mv deix qiex jiez siepv naaiv benx yietc nyungc doqc haic nyei ndie. Benx yietc nyungc doqc haic nyei ndie, mienh muoz-doic mbuo. Doqc mbuo nyei hnyouv qaqv. Mv zeiz doqc mbiauz, doqc ngongh, doqc maaz, mv baac doqc mbuo mienh nyei hnyouv qaqv. Qiex jiez siepv naaiv, maiv zieqv leiz yaac fih hnangv nyei. Doqc mienh hnyouv qaqv, doqc bun mienh mau, mienh suei oc, weic zuqc mbuo nyei waac hniev waac mv yaauc mv zieqv leiz, qiex jiez siepv hemx mienh, nauc mienh, mienh mv peix fuc mbuo. Yie loz gorngv taux wuov yiem seix zaangc naaiv, Mbuo yiem biauv naaic, mbuo goux mbuo dorn, goux mbuo jueiv, goux mbuo auv, goux mbuo nqox naaic, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei dorn mbuo jueiv naaic, mbuo ganh yiem mbuo hnyouv jungh daaih. Mbuo oix gorngv beiv deix, oix hmien hmuangx deix aac, ninh mbuo yaac siouc nyei. Mv baac jiu-baang naaiv mbuo zuqc ganh nyungc dorh, mbuo ganh nyungc zoux. Mbuo zoux naaic ganh nyungc deix nyei, mv haih nyungc-nyungc haih hnangv nzengc mbuo hmuangv doic. Mbuo hmuangv doic naaic mbuo ganh dorh hlo daaih, mbuo oix gorngv beiv deix, zoux hmien hmuangx deix duqv nyei. Mv baac mbuo nyei wuov jiu-baang naaic, mbuo longc suonc hnyouv, longc hnamv dorh jiu-baang, bun jiu-baang maaih lamh kaux, buatc mbuo gorngv nyei waac naaic bangc duqv zuqc, ninh tengx duqv mbuo. Hnangv nor naaiv se daaih haih ceix mbuo laanh ceix laanh faaux. Mv baac yie mbuox mbuo jiu-baang mienh muoz-doic, mv zeiz dauh dauh haih zoux duqv. Maaih deix mv haih zoux mv duqv. Aeqv, mbuo yaac caux doic naaiv, mbuo yaac zuqc zieqv duqv haaix dauh mienh nyei fiem-fingx naaic hnangv nor. Haaix dauh naaic daaih lov naaic yietc liuz qiex beqv fai yietc liuz suonc, mbuo hiuv, mbuo hiuv liuz mbuo ganh haih longc, haih dorh, haih nziang. Hnangv nor mbuo se haih yiem oc, mienh muoz-doic. Liuz mangc da'luoqc wuov, se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv mbuo maaih hnamv naaic, mienh gorngv taux waaic jauv naaic mbuo mv oix, mbuo mv a'hneiv. Mv baac mienh gorngv taux longx nor, mbuo a'hneiv aqv. Zeiz saah? Yie oix meih gorngv longx, oix meih zoux longx bun yie. Naaiv yie a'hneiv, mv baac meih gorngv waaic yie daaih mv oix. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv, wuov, a'hneiv, mv a'hneiv waaic sic, mbuo kungx a'hneiv zien leiz. Liuz mangc da'cietv, se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. Hnamv mienh mbuo mangc gaax longc jienv, bun nqoi daaih camv gauh oc waac naaiv. Mbuo mienh nyei waac naaiv, mbuo yiem seix zaangc naaiv waac naaiv cin cin waanc waanc nyungc. Mv baac mbuo zuqc ginv mangc gaax haaix nyungc longx haaix nyungc waaic, haaix nyungc longx haaix nyungc ciouv, haaix nyungc mbuo zipv duqv, haaix nyungc mbuo zipv mv duqv. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc hoqc hiuv naaiv. Mbuo mv zuqc gorngv hoqc zoux nzangc ndaix ndaix faaux lungh, mv zuqc lorqc. Mbuo hoqc zieqv leiz, hoqc hnamv mienh naaiv gaux haic aqv. Fai mbuo duqv mbuo naaiv longx haic aqv. Naaiv laengz wuov, mbuo buatc Ging-Sou nyei waac gengh longx gau bun mbuo, gaax maaih noic, maaih noic, haih diev duqv, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo hnamv nyei mienh, maaih hnamv nyei jauv camv nyei, se gorngv mbuo duqv hnamv mienh longx haic aqv. Liuz mbuo mangc gaax wuov, mangc Lomaa 13 zaang da'10, haaix dauh hnamv mienh, ninh maiv zoux sic hoic mienh. Weic naaiv haaix dauh hnamv mienh ziouc ei nzengc leiz-latc. Hnamv mienh nyei mienh ninh aengx zoux sic hoic haaix dauh fai, mienh muoz-doic? Ninh aengx gorngv waac hoic haaix dauh fai? Mbuo maaih hnamv naaic, mbuo mv hnamv taux zoux mv deix jauv. Mbuo mv gorngv waac hoic haaix dauh, mbuo mv zoux sic hoic haaix dauh zuqc nzauh. Mv gorngv waac bun haaix dauh zuqc mun hnyouv. Mbuo hnamv mienh nyei mienh mbuo zuqc hoqc hnangv nor. Mv baac hnangv yie gorngv mbuox muoz-doic nor, mv zeiz yie duqv oc, yie yaac mv duqv. Yie yaac hoqc, yie yaac buatc liuz longx haic, yie caux daaih hoqc bun jiu-baang caux jienv juangc jienv hiuv. Hnamv mienh nyei mienh ei nzengc Ging-Sou leiz-latc. Ging-Sou gorngv heuc mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo hnangv haaix nor zoux. Weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo daaih zuqc hoqc hnamv mienh. Hoqc mv gaengh duqv, mv baac mbuo manc-manc hoqc jienv mingh oc. Yiem naaiv mienh dongh mbuo hoqc jienv mingh. Liuz mbuo mangc Lomaa 12 zaang da'9 taux da'10. Hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv, orqv nyei oix zuqc nzorng, longx nyei oix zuqc nanv jienv. Hnamv mienh doh jaang wuov, gorngv hnamv mienh, orqv nyei mbuo zuqc nzorng, longx nyei mbuo zuqc nzipc jienv, nanv jienv, siou jienv, liouh jienv, an jienv mbuo nyei hnyouv, zanc jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Haaix zanc mbuo caux mbuo nyei gorx mbuo youz gorngv waac naaic, mbuo zuqc maaih en-zingh. Mv baac nzunc baav naaic mienh ba'laqc daux mbuo, mbuo mv baac qiex jiez deix nyei, mienh muoz-doic, zunc duqv nzaangc daux mienh camv. Gorngv buatc meih suonc nyei, yie haiz jienv buatc meih mv zoux, mv zoux nyungc kungx daux meih, daux daux nor meih, daaih meih nqoi nzuih nor, yie mv baac zuqc daaih kouv nyei nyungc wuov. Mbuo yaac oix zuqc aengx hoqc mingh ganh bung deix, hoqc taux gorngv mbuo duqv ba'laqc daux mienh. Ninh ndongc haaix suonc mv baac dangh buatc daux ninh camv nor, hnangv gorngv naang ndau kuotv naaic, meih duqv qaqv dorh biaav mingh nzopv, gorngv meih nzopv nzopv nor, ninh cuotv nor ninh daaih nyorqv mbuo. Mbuo zuqc hiuv deix jauv naaiv, hoqc hnamv mienh nyei mv baac mienh yaac duqv ba'laqc daux tong mbuo. Mbuo yaac mv duqv nangc daux tong mienh. Baac daux camv nor mienh guinh nqaang, hnangv wuov kaeqv gorngv nor, nau donx mbaeqc nor nqaeh daaih nor guinh nqaang aqv. Dongh norm zoux nqaeh nor zuqc longx haic, ngaatc aax nor nziex gauh kouv oc. Hnangv naaic mbuo zuqc jangx jienv, mbuo hoqc hnamv mienh nyei mv baac mbuo zuqc oix hoqc gorngv duqv nangc daux mienh. Ba'laqc daux mienh haaix dauh ga'qiex daux mienh camv nor mienh, mienh haih hemx mbuo nyei. Naaiv gorngv taux hnamv nyei jauv, gorngv meih ei leiz-latc longx gorngv mv baac dangh maaih deix ninh qiex jiez daaih ninh mv ei wuov. Dangh ninh qiex jiez gaux nor, hnangv mbuo gorngv nor, buangv nor mbeux cuotv nor, mbuo haih kouv nyei oc. Hnangv naaiv mbuo gorngv taux hnamv mienh nyei jauv, ei nzengc leiz-latc nyei jauv naaiv, mbuo mangc gaax. Wuov Lomaa 12 zaang 9 taux 10 ziouc gorngv naaic gorngv, naaiv gorngv mi'aqv, taux 10 wuov, 10 wuov oc. Laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh, hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor. Laanh yaac oix zuqc taaih laanh funx mienh gauh longx mbuo. Hnamv mienh naaiv, mv zeiz gorngv un-un. Hnamv mienh naaiv za'gengh oix zuqc jorm hnyouv hnamv doic. Meih hnamv yie hnamv meih. Hnamv se hnamv pou-tong nyei jauv, hnamv taux pou-tong jauv. Mbuo jiu-baang doic, laanh hnamv laanh nyei jauv, laanh tengx laanh nyei jauv. Mbuo funx mienh gauh longx mbuo. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hoqc liuz mv deix Ging-Sou naaiv, se gorngv meih yaac hoqc longx mv deix Ging-Sou, yie longx mv deix Ging-Sou nor, mbuo lomh nzoih longx nzengc mv zeiz? Yie funx meih gauh longx yie. Meih yaac buatc yie funx meih gauh longx yie nor, meih aengx funx meih, aengx funx yie gauh longx meih. Hnangv nor meih funx yie gauh longx, funx meih gauh longx yie, meih funx yie gauh longx meih, lomh nzoih longx mv zeiz? Lomh nzoih hnamv laanh oc. Hnangv naaiv naaiv longc jienv gau mienh muoz-doic mbuo hnamv mienh oix zuqc hnangv nor. Liuz Lomaa 12 zaang 16 caux 21, laanh oix zuqc caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem, maiv dungx zoux maux. Oix zuqc a'hneiv caux mienh jomc mienh zoux doic, maiv dungx ceng ganh maaih cong-mengh. Mbuo guai ndongc haaix mienh muoz-doic, guai ndongc haaix mv baac mienh mv hnamv, mbuo mv hnamv mienh nor, mienh mv ceng mbuo. Dauh mienh gorngv meih guai baac mv baac meih uix donx yie. Mbuo daaih zuqc maaih hnamv mienh nyei hnyouv, gorngv mbuo zoux orqv nor, mv haih duqv mienh muoz-doic. Mbuo mangc naaiv wuov, oix zuqc a'hneiv caux mienh jomc mienh zoux doic. Mbuo nzengc norm dorngx naaiv mbuo gengh aqc duqv zoux haic mienh muoz-doic. Dongh wuov caux mbuo baengh duqv nyei wuov deix zoux nor, mbuo haiz a'hneiv oix caux ninh zoux doic nyei. Mv baac buatc mienh mv nangc ndongc mbuo, mbuo yaac mv nangc oix caux ninh zoux doic. Mv baac Ging-Sou gorngv haic mbuo zuqc a'hneiv caux mienh jomc mienh zoux doic. Jomc yaac mienh, benx yaac mienh oc. Hnangv naaic mbuo benx jiu-baang mienh naaiv, mbuo laanh caux laanh oix zuqc horpc fim dongh eix nyei yiem. Mv dungx ceng ganh maaih cong-mengh camv jiex ndaangc. Se gorngv mbuo ceng mbuo ganh camv jiex ndaangc, mienh buatc mbuo blatc bouh mbuo ganh hlang zung, mienh nyaiv mv caux mbuo. Mienh yaac mv oix zipv mbuo zoux eix leiz. Mv gunv meih ceng meih ganh maaih cong-mengh ndongc haaix hlang, meih mv maaih hnamv mienh nyei hnyouv, mv maaih dorh leiz nyei hnyouv, laanh zipv laanh nyei hnyouv nor, mienh mv peix fuc mbuo lorqc, mbuo ndongc haaix guai aac. Mv gunv meih hngongx maaih zoux sic zieqv leiz nyei, hnamv mienh nyei nor, m'dauh mienh, mienh caux ceng nyei. Gorngv meih guai jiex ndaangc meih mangc mv faaux meih mienh, maiv dauh ceng mbuo. Ninh mbuo mangc da'cietv wuov, 17, maiv dungx zoux orqv winh orqv bun haaix dauh. Zuangx mienh funx haaix nyungc longx nyei oix zuqc longc hnyouv zoux wuov nyungc. Nzunc baav naaic muoz-doic fai nziaauc doic naaic, zoux sic mv horpc mbuo nyei hnyouv, mbuo guangc bun ninh, mv dungx zoux orqv winh orqv. Nziex ninh mv bieqc hnyouv bei, nziex ih hnoi ninh wuov wuonc qiex mv longx ninh, maaih haaix norm dorngx daux zuqc ninh qiex jiez deix nor, ninh za'naaic maaih nyungc baav mienh ninh qiex jiez wuov dauh nor, caux wuov dauh gorngv waac ninh yaac mv longx. Nor nzunc baav mbuo buangh zuqc nyungc ziangh hoc nor, ninh caux ganh dauh qiex jiez, ninh gorngv waac mv yaauc bun mbuo, mbuo hiuv duqv daaih ninh a'loh mv yaauc, mbuo guangc bun ninh aqv. Mv duqv zoux orqv winh orqv. Orqv winh orqv naaic mv haih jomc mienh muoz-doic. Meih zoux cunv bun yie zoux cunv bun meih naaic, zoux zoux lo lo jienv mingh, diuh hnoi cuotv domh sic. Meih nzorng yie nzorng, meih nzorng nzorng jienv mingh mv guangc, diuh hnoi benx win benx wangv, maiv horpc doic. Mbuo zuqc zorqv Tin-Hungh hnamv an jienv mbuo hnyouv gu'nyuoz loh. 18, yiem meih mbuo haih zoux duqv haaix nyungc weic caux zuangx mienh baengh orn nyei yiem ziouc oix zuqc zoux wuov nyungc aqv. Se gorngv mbuo jiex daaih ziouc mbuo caux haaix dauh gorx-youz, mbuo hnangv nor yiem duqv horpc, hnangv nor caux gorx-youz yiem duqv njiec, mbuo hnangv nor zoux daaih buatc ninh zipv mbuo, mbuo yaac zipv nyei lomh nzoih haih yiem duqv, mbuo daaih oix zuqc hnangv nor zoux jienv mingh. Haaix nyungc waaic nyei mbuo zuqc simv nqoi, longx nyei, jangx gorngv longx nyei, orqv nyei zuqc nzorng, longx nyei zuqc nanv jienv wuov. Dongh ih zanc mbuo caux haaix dauh benx gorx benx youz longx nyei, mbuo daaih zuqc hnangv nor mingh caux jiu-baang mienh muoz-doic wuov horpc fim dongh eix nyei oc. Lomaa Sou 14 zaang 19 yiemc, hnangv naaic mbuo oix zuqc, hnangv naaic mbuo zoux nyei, mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc zanc-zanc zoux weic bun laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, laanh tengx laanh ceix jiez daaih. Mienh muoz-doic, dongh deix waac mv baac gorngv muonc, yietc kang yietc kang gorngv muonc deix mienh muoz-doic, mbuo zuqc zoux haaix nyungc zanc-zanc oix zuqc zoux bun haaix nyungc zoux duqv caux gorx-youz baengh orn nyei yiem naaic mbuo zuqc zoux nyungc camv jienv fangx. Mv dungx guangc oc, laanh ceix laanh, mienh muoz-doic. Meih gorngv waac orn yie nyei hnyouv, yie gorngv waac orn meih hnyouv. Meih ceix yie hnyouv qaqv, yie ceix meih hnyouv qaqv. Mv nyungc hnyouv qaqv naaiv za'gengh wuov maaih jaax-zinh tengx duqv mbuo. Laanh caux laanh maaih baengh orn njien-youh oc. Mv gunv maaih deix haaix nyungc, mbuo maaih orn yie hnyouv, yie orn meih hnyouv, mbuo ceix jiex laanh. Yie gorngv taux ceix jauv naaic, mienh muoz-doic, mbuo cin-maanc mv duqv baeng mienh njiec, mbuo zuqc ceix mienh faaux. Yie jangx zuqc yie mbuo deic-bung naaic, yie mingh gaeqv wuov piex biouv aac, hlang gorngv mv baac maaih hmei mbiorngz, yie oix ninh njiec nor, yie mingh nanv jienv nor baeng oc. Yie mingh baeng naaic piex biouv njiec nor, yie oix ninh ga'aiv deix nor, yie zuqc ndoqv ga'aiv deix. Oix ninh ga'aiv deix, ndoqv ga'aiv deix, yie haih gaeqv duqv. Se gorngv mbuo baeng mienh njiec naaic, mbuo yaac daaih zuqc ndoqv jienv njiec zeiz. Mbuo ceix mienh njiec naaic, mbuo ganh caux jienv njiec. Gorngv mbuo mv ndoqv njiec naaic, wuov dauh naaic mv haih njiec. Mbuo zuqc baeng ninh njiec nor, mbuo yaac njiec. Mv baac se gorngv yie bouh meih faaux ni, ga'naaiv yie ndau yie bouh faaux, yie oix nor ga'naaiv bouh faaux hlang, yie bouh nor ga'naaiv faaux hlang, yie yaac duqv souv zaqc. Yie ndoqv njiec bouh ninh faaux daaih hietv naaiv, yie yaac duqv souv zaqc, ninh yaac duqv hlang nyei. Hnangv naaic maaih eix leiz longx nyei bun mienh muoz-doic. Mbuo maiv duqv baeng laanh njiec, mbuo bouh laanh faaux. Meih bouh yie, yie bouh meih, mbuo bouh jienv faaux. Hnangv nor jiu-baang mbuo haih hiaangx jienv mingh, mv duqv gorngv waac mun haaix dauh hnyouv jiex ndaangc. Se gorngv haaix gorngv nor, mbuo yaac mv haih buang duqv haaix dauh. Mienh gorngv ong nzuih buang duqv jienv, maaih mienh nzuih buang jienv. Maaih ziangh hoc mienh gorngv naaic, mbuo mv haih mingh buang ninh nzuih. Ninh gorngv cuotv mi'aqv, mbuo buatc mv horpc, mbuo ganh guangc ninh zuiz duqv. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'yietv caux da'nyeic, hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Tin-Hungh, Yo^han nyei ziex zeiv fienx gorngv taux mbuo, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Tin-Hungh bun mbuo hnamv nyei gorn. Se gorngv haaix dauh gorngv yie mv nyei die yungz yie daaih naaic, yie mv zuangv nyei die naaic, mbuo zuqc zuangv haaix dauh oc? Haaix dauh wuov dauh fu'jueiv muoz waac gorngv naaic yietc deix mv zuangv yie, mbuo mv oix laengz naaic gorngv mv zuangv nyei die. Mbuo zungv oix gorngv, mbuo zungv oix dauh dauh mienh gorngv yie zuangv nyei die, zuangv nyei maa. Nyei maa nyei die benx hnamv mienh nyei mienh, yie oix zuqc hnamv, haaix jaax gorngv nor, hoqc hnamv mienh. Se gorngv nyei die hnamv mienh nor, yie hoqc nzorng mienh. Naaiv benx fai mv duqv oc? Maiv haaix dauh haih zipv. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux naaic, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh zoux mbuo nyei hnamv mienh nyei gorn. 12, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Tin-Hungh naaic mbuo mv buatc jiex, mv baac mbuo yaac sienx nyei. Mbuo nyei Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo sienx dongh mangc mv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei nyungc-nyungc dingc hnoi ninh jiex nzengc mi'aqv. Ih zanc mv deix biauv maaih maanc ninh yaac waaic mi'aqv. Mbuo yaac ganh gomv ziangx, mbuo mv norm sin naaiv maaih hnoi zuqc caeqv mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh yietc liuz yiem nyei. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc zuangv Tin-Hungh, mbuo zuqc hnamv meih gorx hnamv meih youz. Tin-Hungh zuqc yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Mv zeiz hnamv yie hnangv, liemh meih liemh meih yietc zungv hnamv mbuo yietc zungv hnamv nzoih nzengc. Mv baac mbuo zuqc maaih hnamv nyei hnyouv. Liuz daaih dongh wuov 14, Yo^han da'feix zaang 19 yiemc, mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Naaiv yietc zungv gorngv mingh gorngv daaih douz jiex waac paan mingh gorngv camv douz deix leiz hnangv. Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc mi'aqv oc. Da'yietv Yo^han da'feix zaang 20, 21, haaix dauh gorngv yie hnamv Tin-Hungh mv baac mangc longx naaiv oc, nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Haaix dauh haih sienx mbuo? Mbuo mangc duqv buatc nyei gorx-youz naaiv mbuo zungv hnamv naaic. Haaix dauh gorngv yie hnamv Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh hnangv haih sienx mbuo. Yie hnangv haih sienx meih gorngv meih hnamv Tin-Hungh, meih zungv mv buatc jiex ninh. Ninh zungv mv zoux hnyouv longx nor bun meih, ninh zoux jauv mbuo mangc mv buatc. Mv baac mbuo nyei gorx-youz naaiv meih haih naeh deix ga'naaiv biei naeh deix bun meih, meih zungv hnamv ninh nyungc Tin-Hungh naaic meih mangc mv buatc. Hnangv mbuo sienx mienv ziouc, mienv naaic mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo yaac sienx maaih mienv nyei oc. Mbuo yangh loz-jauv mienh mbuo daaih hnangv nor sienx. Mbuo mangc mv buatc mienv, mv baac mbuo hiuv maaih mienv nyei. Ih zanc mbuo sienx mbuo Tin-Hungh naaic mbuo mangc mv buatc, mv baac Tin-Hungh nyei guaax tin-dorngh nyei guaax maaih Tin-Hungh nyei. Hnangv naaiv mbuo zuqc hnamv, oix zuqc hnamv. Mbuo mv zuqc nzorng. Se gorngv mbuo hnangv nor nzorng, mbuo mangc naaiv Yo^han gorngv, mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, nyungc mbuo nzorng mbuo gorx-youz naaic, mbuo gorngv-baeqc, mv sienx mbuo. Ninh weic zuqc haaix dauh maiv hnamv ninh mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh maiv haih hnamv ninh mangc maiv buatc jiex nyei Tin-Hungh ni. Weic zuqc haaix dauh gorngv ninh hnamv Tin-Hungh, mbuo nyei gorx-youz zungv mangc duqv buatc nyei, mbuo zungv mv hnamv nyei, mbuo hnamv Tin-Hungh mienh muoz-doic, ninh zungv mv njiec daaih yiem ndau zoux hnyouv bun mbuo. bun aax ga'naaiv mbuo. Tin-Hungh ceix i fuqv naaic mbuo mangc mv buatc, mv baac yiem seix zaangc mbuo baengh orn, mbuo zoux duqv nyanc zoux duqv hopv wangc siangx, Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv nor, Tin-Hungh nyei fuqv naaic hnangv nor bun mbuo. Yie mbuo mangc 21 oc. Giduc bun naaiv diuh lingc mbuo, a'jang nzung gorngv jienv wuov, nzung maaih eix leiz longx gorx, se haaix dauh hnamv Tin-Hungh yaac oix zuqc hnamv ganh nyei gorx-youz. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh naaiv dongh gu'nguaaic wuov. Liuz njiec ga'ndiev wuov, da'yietv Yo^han da'feix zaang da'betv wuov, mbuo mangc jienv mingh siepv deix camv nyei oc. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Mv deix a'jang mbuo gorngv jiex nyei, yie jaax jienv mingh oc. Yo^han da'feix zaang 16 yiemc wuov, hnangv naaic mbuo hiuv duqv yie sienx, hiuv duqv yaac sienx Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Mbuo buatc nyei oc, se gorngv mbuo hnamv gorx-youz, mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv gorx-youz, Tin-Hungh oix yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Mbuo yaac yiem Tin-Hungh hnyouv gu'nyuoz. Meih yiem yie gu'nyuoz, yiem meih gu'nyuoz, mbuo caux Tin-Hungh mbu'ndongx qangx naaiv mv maaih dorngx nqaeqv, juangc jienv yiem oc. Naaiv gengh buatc longx gorx, mienh muoz-doic naaiv, Tin-Hungh yiem caux mbuo juangc maengc ziangh. Se gorngv mbuo hnamv gorx, hnamv youz, hnamv Tin-Hungh, mienh muoz-doic, ih hnoi camv nyei yie gorngv betv deix nyei. Liuz mbuo mangc jienv mingh, mv nangc ndaauv ndongc haaix aqv. Lugaa da'luoqc zaang 32, 34. Se gorngv meih mbuo kungx hnamv dongh hnamv meih mbuo wuov deix mienh, naaiv maaih haaix nyungc faaux duqv ceng? Maaih haaix nyungc faaux duqv Tin-Hungh ceng mbuo? Maaih haaix nyungc faaux duqv gorx-youz ceng mbuo? Liemh zuiz-mienh yaac hnamv dongh hnamv ninh mbuo wuov deix. Se gorngv mbuo kungx hnamv dongh hnamv mbuo wuov deix hnangv, zuiz-mienh yaac daaih hnangv nor nyei oc, ninh mbuo daaih hnangv naaic zoux. Pou-tong mienh, mienh waaic mienh, yaac ninh mbuo daaih hnangv nor zoux. Meih hnamv yie, hnamv meih, meih mv hnamv yie, zanc mv hnamv meih aqv. Naaiv mengh baeqc naaiv 32 caux 34 naaiv da'fih hnangv oc, maux 33 wuov. Se gorngv meih mbuo kungx zoux longx bun dongh zoux longx bun meih mbuo wuov deix hnangv, Tin-Hungh hnangv haaix nor haih ceix fuqv bun meih mbuo? Hnangv naaic liemh zuiz-mienh yaac haih zoux nyei. Zuiz-mienh yaac daaih hnangv naaic zoux oc. Mbuo kungx hnamv dongh hnamv mbuo wuov deix hnangv. Zuiz-mienh daaih hnangv naaic hnamv, daaih hnamv caux ninh mbuo zuiz-mienh wuov deix hnangv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hnamv. Longx mbuo yaac zuqc hnamv, mv longx mbuo oix zuqc hnamv. Hnamv mbuo jouh ndiev, mbuo jouh ndiev janx naaic mbuo zuqc hnamv. Mbuo mv mingh zoux doqc ninh mbuo, mbuo mv gorngv doqc ninh mbuo. Mbuo hnamv ninh mbuo nyei, mv baac mbuo mv haih mingh caux zoux hnyouv longx bun ninh mbuo. Mbuo mv haih zoux longx ninh mbuo, bun ninh mbuo, mv baac mbuo yaac mv zoux doqc, mv gorngv doqc ninh mbuo. Hnangv naaic, mbuo benx baengh fim nyei hnamv. Liuz 34, se gorngv meih mbuo kungx gaav ga'naaiv bun haih gaav, haih jaauv meih mbuo wuov deix hnangv, Tin-Hungh hnangv haaix nor haih ceix fuqv bun meih mbuo? Liemh zuiz-mienh yaac gaav ga'naaiv bun zuiz-mienh, weic zuqc ninh mbuo hnamv daaih haih duqv ninh mbuo nyei ga'naaiv nzuonx nzengc. Zuiz-mienh haih gaav ga'naaiv bun zuiz-mienh nyei. Gorngv mbuo hnangv nor zoux naaic, mv deix Ging-Sou waac se oix njaaux taux mbuo, gorngv taux mbuo mv duqv hnangv naaic zoux. Maiv haih jaauv mbuo deix. Ging-Sou gorngv, se gorngv ninh maiv haih jaauv bun mbuo, mbuo gaav bun ninh mingh, mbuo yaac mv duqv hnamv taux duqv nzuonx aqv. Ging-Sou gorngv mbuo zoux duqv nor, ninh mv maaih mbuo bun ninh, bun ninh, bun ninh mbuo mv longc nzuonx aqv, bun meih aqv. Hnangv yie jangx zuqc nziang hnyangx mingh jiex tor cie wuov, tengx duqv janx baeng gorngv yie cie waaic nzengc, yie niouv daaih gorngv buatc zuqc nyei daaih, yie aqv. Da'nqaang taux daaih, o, maaih maaih kim lorqv aqv. Yie naaiv qiemx zuqc nor kim lorqv nyei ga'ndiev naaic nauv mi'aqv. Yie mv maaih, yie gorngv yie maaih nyei. Bun jienv ninh, ninh gorngv sortv nyaanh bun yie, gorngv ninh mv longc nyaanh. Yie nzuonx yie ganh haih maaiz nyei, meih naaiv lomc naaiv meih maiv dorngx maaiz, meih gunv longc, yie nzuonx yie ganh maaiz. Mbuo zuqc hnangv nor, hnangv nor zoux, mienh qiemx zuqc, mienh gengh qiemx zuqc haic mbuo nor, mbuo maaih naaic mbuo tengx ninh, liuz mbuo yaac mv hnamv taux duqv nzuonx aqv oc. Se gorngv camv nyei mbuo benx gaav nyei, mbuo gaav maiv deix baav naaic, mbuo hnamv daaih mbuo longc nzuonx yaac mv tengx duqv mbuo ndongc haaix naaic, mbuo tengx duqv nyei oc. Hnangv naaic mbuo mv duqv hnangv naaic zoux. Gorngv mbuo kungx caux mbuo zoux longx bun zoux longx mbuo deix hnangv. Naaic maiv haaix nyungc faaux duqv mbuo ceng. Mbuo zuqc liemh mienh, pou-tong mienh, laangh horngc mienh, haaix nyungc mienh mbuo yaac zuqc caux ninh hnamv fih hnangv nyei. Ninh qiemx zuqc mbuo zuqc bun ninh duqv caux mbuo fih hnangv wuov nyungc. Naaiv Ging-Sou zoux hnangv mbuox mbuo oc. Liuz Lugaa 6 zaang 36, meih mbuo oix zuqc korv-lienh mienh. Jangx nzung gorngv heuc mbuo zuqc korv-lienh mienh, hnangv meih mbuo nyei Zaangc Diex korv-lienh mienh wuov nor. Ni, heuc mbuo zuqc korv-lienh mienh, mienh hngongx, mienh guai, mienh gox, mienh lunx, m'jangc m'sieqv, haaix nyungc mienh se zeiz, mbuo zuqc korv-lienh ninh mbuo. Mbuo mv duqv zoux doqc ninh mbuo, mv duqv gorngv doqc ninh mbuo. Mbuo zuqc hnangv Zaangc Diex korv-lienh mbuo nor. Mbuo nyei Tin-Hungh ninh njiec baamh gen, ninh siev ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, daic ding daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei bu nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, nzaaux mbuo benx kuv mienh daaih. Mbuo oix zuqc hnangv mbuo Zaangc Diex nor korv-lienh mienh. Gox mbuo yaac zuqc korv-lienh, lunx mbuo korv-lienh. Maaih deix mienh aah, mangc mienh gox mienh mv faaux mueic. Yie gorngv mienh muoz-doic, se gorngv haaix dauh mangc mienh gox mienh mv faaux mueic, mv dauh mienh naaiv ninh mv hnamv taux ninh ganh haih gox. Mbuo dauh dauh mienh maaih cuotv seix, maaih nzuonx seix, maaih gox nyei ziangh hoc, maaih lunx nyei ziangh hoc, maaih henv nyei ziangh hoc, maaih mau nyei ziangh hoc nyei. Mv baac mbuo mv duqv ki. Mbuo liouc gorngv yietc liuz mbuo loz-hnoi nor gorngv oix ki 60 ong, mv duqv ki buo ndorm ngorc hnyong. Mv baac ih zanc mbuo 60 ong, mbuo yiem sienx Tin-Hungh daaih mbuo yaac mv horpc ki. Mbuo zuqc hnamv fih hnangv, hnamv yuonh nyei, zoux hnyouv baengh nyei, mv duqv zoux hnyouv pien, mv duqv zoux hnyouv kamx. Ging-Sou yie mbenc ziangx daaih, yie gorngv yie oix gorngv nor, mv baac mv zeiz doix jienv ziangh hoc, kuv ziangh hoc gorngv nor, yie tiuv gau. Ih zanc yie buatc daaih lorz mv deix Ging-Sou yie zuqc gorngv naaiv ndaangc taux yie gorngv taux koi domh jauv zaqc, zoux hnyouv zaqc, zoux hnyouv yuonh, zoux hnyouv baengh. Mbenc sic fai zoux hnyouv zuqc zoux baengh. Mbuo zoux hnyouv baengh naaic mienh gamh nziex mbuo hnangv gorngv mbuo zoux hnyouv pien zoux hnyouv ngau naaic, mienh mv peix fuc, mienh mv gamh nziex mbuo lorqc. Yiem seix zaangc naaiv mienh muoz-doic, gorngv haaix dauh hnyouv longx jiex ndaangc mienh gamh nziex. Aengx caux yiem seix zaangc naaiv gorngv mbuo zoux jiex, zoux longx jiex ndaangc bun mienh naaic, mienh yietc liuz yaac hnamv mbuo, yietc liuz jangx mbuo. Fai mbuo zoux nyungc orqv gau bun ninh, bun ninh mba'nziu hnangv gaax yietc maengx mingh mi'aqv nor, naaiv ninh yietc liuz jangx taux daic mi'aqv. Maaih deix mienh gorngv daic mi'aqv ninh zungv nqimv m'zing nor. Mbuo ba'laqc zoux bun ninh mun hnyouv jiex ndaangc, fai zoux hnyouv bun ninh longx jiex ndaangc bun ninh, ninh haiz jauv mv jiex mbuo zingh en naaic, ninh yietc liuz yaac mv la'kuqv mbuo dauh mienh. Maaih i nyungc jauv naaic bun yiem seix zaangc bun mienh jangx mbuo lauh jiex, daic m'zing nqipv. Loz-hnoi mienh gorngv, hnangv naaic mbuo oix zuqc korv-lienh mienh, laanh korv-lienh laanh. Liuz 1 Bide zaang 4 zaang 8 caux 9 oc, gauh longc jienv jiex se oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh, weic zuqc laanh hnamv laanh ziouc haih guangc nqoi mienh nyei zuiz camv nyei. Jienv gorngv mienh muoz-doic naaiv, se gorngv mbuo maaih hnamv mienh nyei hnyouv naaic, mbuo mv nzorng haaix dauh. Mienh gorngv bun yie mv horpc hnyouv, yie guangc mi'aqv, weic zuqc yie maaih hnamv camv jiex ndaangc nzorng. Nzorng naaic diqv dien hnangv, yie hnamv nyei jauv naaic hlo gorx, hlo jiex hingh faix wuov mi'aqv. Mbuo nyei hnamv nyei jauv hingh waaic mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mv nzorng mienh. Weic hnangv naaiv, mienh zoux dorngc mbuo, mbuo yaac haih guangc mienh nyei zuiz. Mbuo zoux dorngc mienh, mienh haih guangc mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc domh nzoih maaih hnamv, jiu-baang gu'nyuoz maaih hnamv, maaih korv-lienh, laanh korv-lienh laanh, laanh hnamv laanh. Yie hiuv duqv meih gorngv waac hlang deix bun yie, yie guangc bun meih. Yie hnamv daaih meih cuotv feix a'lom mv benx, maaih norm dorngx meih daux meih qiex jiez, hnangv jiex gorngv nor, mbuo guangc bun ninh, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Liuz wuov yiem Te^saa^lo^ni^gaa wuov, 4 zaang 9 yiemc wuov, yie mv hiuv njiec naaiv, mv baac gorngv taux hnamv gorx-youz nyei sic. Baulo gorngv mv zuqc fiev, weic zuqc Ging-Sou naaiv mbuox nzoih mbuo nzueic njaaux nzengc mbuo hiuv nyei. Oix zuqc jaa hnamv mbuo nyei gorx-youz camv jienv faaux, mv zeiz zoqc jienv njiec. Ih hnoi mbuo haiz hnamv ndongc naaiv, njang hnoi mbuo aengx gauh hnamv camv deix. Mv zeiz ih hnoi mbuo hnamv liuz njang hnoi mbuo nzorng, hnangv hnoi mbuo nzorng zoqc hnoi mbuo aengx hnamv, mbuo mbungh mbienv mbienv. Ninh mv zeiz hnangv naaic. Mbuo hnamv naaic yietc liuz hnamv, hnamv yietc liuz yiem, hnamv yietc liuz zanc jienv yiem mbuo hnyouv oc. Liuz da'juov, oix zuqc a'hneiv laanh zipv laanh zoux kaeqv, yaac maiv dungx la'ngopv. Mbuo benx jiu-baang doic naaic, meih zipv yie zoux kaeqv, yie zipv meih zoux kaeqv. Kaeqv mienh, gorngv taux kaeqv mienh naaic benx jaaix nyei oc. Meih daaih nyei biauv yie buov zaah bun meih hopv, mbenc hnaangx zorqv wuom bun meih hopv, lorz ga'naaiv bun meih nyanc. Yie mingh meih wuov, meih daaih hnangv naaic zoux ni oc. Meih zoux bun yie, meih zipv yie zoux kaeqv, zipv meih zoux kaeqv. Meih yiemc Ging-Sou gorngv taux gorngv zipv mienh zoux kaeqv naaic nzunc baav mbuo zipv zuqc fin-mienh naaic mbuo zungv hiuv. Zipv gaeqv camv naaic nzunc baav mbuo haih zipv zuqc fin-mienh nyei. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo zipv laanh zoux kaeqv. Zipv daaih maiv dungx nzorng. Zipv daaih mienh nyanc camv daaih gorngv nyanc camv haic. Daaih gorngv daaih maac deix gorngv hnoi daaih yie mv oix mbenc aqv. Maiv dungx la'ngopv mienh muoz-doic. Ging-Sou yiem 1 Ko^lin^to 10 zaang 8 caux 10 mv baac yie mv hiuv deix. Gorngv taux gorngv heuc mv duqv zoux hienx nyei sic hnangv ninh mbuo maaih deix mienh hienx nor, yietc hnoi hnangv daic 2000 buo waanc dauh hov. Yaac mv duqv seix Ziouv, seix Ziouv hnangv ninh mbuo maaih deix mienh seix, zuqc naang hoic daic, maiv dungx la'ngopv, la'ngopv, la'ngopv camv, zuqc mietc mienh wuov dauh fin-mienh mietc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo zipv kaeqv fai mbuo caux doic, mbuo mv duqv la'ngopv doic. Meih zoux haaix nyungc meih gunv meih zoux aqv. Haaix zanc gorngv taux zoux nyanc zoux hopv naaic, gorngv muonc deix bun jiu-baang doic hiuv. Ninh zoux naaic cingx ninh zoux aqv. Mbuo duqv mingh dangv ninh. Meih hnangv naaic zoux naaic mv benx nyanc, hnangv naaic zoux mv kuv lorqc. Yie mbuo hnangv naaiv hnangv naaiv zoux, mingh ngopv daaih ninh maiv hnyouv qaqv zoux. Naaiv yaac benx nyungc ndie-doqc la'ngopv naaiv. Doqc sienx fim doqc hnyouv qaqv. La'ngopv naaiv yietc diuh benx doqc mienh nyei hnyouv qaqv jauv naaic. Muoz-doic ziqc jangx jienv, ninh zoux se ninh zoux, mbuo zoux mbuo zoux. Hnangv yie loc caux zanc wuov jaax-youz gorngv taux gorngv, se gorngv meih ngopv nor, yie gorngv nyungc nor meih zoux nyungc nor, meih haih nor meih zoux aqv. Yie ganh mingh zoux ganh nyungc. Yie gorngv mbuox meih doic, mbuo mv duqv ngopv doic. Haaix dauh zoux kuv deix mv kuv deix domh zuangx ga'naaiv naaic, mbuo daaih nyanc aqv. Mbuo orpc nyanc naaic, mbuo nyanc oix nyanc, nyanc camv deix, oix nyanc nyanc zoqc deix, mv duqv ngopv meih, mv duqv ngopv yie, mv duqv ngopv meih. La'ngopv naaiv ndie-doqc, mienh muoz-doic, yie bun mbuo jangx jienv hiuv duqv doqc mbuo nyei doic hnyouv qaqv njiec, mv duqv doqc ninh mbuo orqc. Nzorng nzengc aqv, ziangh hoc nzengc aqv, yie naaiv maaih camv gorngv mv baac yie zoux duqv 13 nyungc. Mienh muoz-doic ganh doqc mangc gaax. Setv mueiz naaiv, se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv. Da'yietv, da'nyeic, zoux longx bun mienh. Da'faam, maiv mueic jieqv. Da'feix, maiv ceng-hlo. Da'hmz, maiv zoux maux. Da'luoqc, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Da'cietv, maiv douh ganh duqv longx. Da'betv, maiv qiex jiez siepv. Da'juov, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Da'10, maiv a'hneiv waaic nyei sic. 11, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. 12, maiv zoux sic hoic mienh. 13, yiem maanc sic yaac haih maaih noic diev duqv. Hnamv daaih mienh muoz-doic, mbuo nyei naaic mv nqaengc orqc. Nyei naaiv nqaengc gorx, korv-fiqv gorx duqv nyei naaiv, faaux jiex mingh duqv jiex njiec naaiv daaih bie mangc, yie buatc mangc mv nangc nqaengc, mv baac mbuo gorngv mbuo zinh nyaang deix nor mangc duqv buatc mv bei. Zoux camv nyungc nyei hietv jienv naaiv bun mienh muoz-doic wuov duqv hoqc liuz nor, ih hnoi yie gorngv nyei se wuov mv haih gorngv duqv haaix muonc bun mienh muoz-doic, mv baac mienh muoz-doic ganh zorqv mv deix 13 nyungc naaiv zanc jienv mbuo hnyouv oc. Naaiv 13 nyungc naaiv za'gengh longc jienv nyei. Gorngv mbuo haih aamx duqv fai jienv nor, yie oix mbuo dauh dauh zungv duqv mv deix naaiv 13 nyungc naaiv. Maaih gauh camv naaiv jienv ga'lorqc, mv baac yie lorz duqv mbuoqc naaiv nyungc hietv jienv naaiv hnangv nor, mienh muoz-doic wuov, gorngv mbuo mv duqv wuov deix longc wuov camv, mv baac duqv wuov deix 13 naaiv, mv baac longx haic nyei, mbuo maaih mv deix yiem mbuo maengc naaiv. Hnamv daaih mbuo zungv haih zoux horpc gorx, zoux horpc gorx, zoux horpc youz, yaac haih maaih laanh hnamv laanh, laanh guangc laanh nyei zuiz, bun mbuo haih ceix jiex, meih ceix yie ceix meih, bun mbuo haih mbuo jorm hnyouv yiem jiu-baang gu'nyuoz. Mbuo haih gauh jorm jienv naaiv mingh. Ih hnoi mbuo buatc yiem naaiv naaiv, ih hnoi mbuo yiem liuz naaiv hnangv mbuo jiux huaav deix nor, tipv jangx mbuo jiux huaav. Liuz yiem naaiv nor mbuo buatc mienh saa nyei bou huaav nor, duqv zuqc taux wuov nor mbuo yiem hnamv zorqv saav zienc nyei oc, saav yiem buangv mi'aqv. Naaiv nor dongh da'fai dauh naaiv doix jienv maaih deix yaac mingh nziaauc nzengc. Mienh muoz-doic deix mingh nziaauc mingh go nyei, ninh mbuo mv nzuonx nor, mbuo ganh mv deix yiem naaiv se maaih mbuo naaiv laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv wuov muangx yie dorh mv deix Ging-Sou daaih caux jienv taan juangc jienv hoqc, mbuo lomh nzoih hoqc, mbuo maiv haaix dauh benx dunh yunh nyei, mbuo yietc zungv daaih wuov mbuo hoqc nyei mienh hnangv. Mv zeiz yie mbuo fin-saeng se mv faaux, mv baac yie mv zeiz fin-saeng, yie caux mbuo daaih fih hnangv nyei. Tov mbuo yie gorngv nyei jauv mv horpc haaix nor dorngx tov guangc zuiz liuz, longc deix Ging-Sou nyei waac hnangv. Weic zuqc yie nza'heix yie ganh gorngv nor, dangh gorngv daaih nziex dangh wuov ziqc zuiz mienh muoz-doic. Hnangv nor yie se haaix zanc yaac oix zoux daaih an jienv naaiv bun mienh muoz-doic caux jienv mangc. Liuz yie gorngv yie daaih gorngv ei naaiv mingh hnangv, yie mv gorngv cuotv ga'nyiec haaix ndau. Gorngv cuotv ga'nyiec go dangh hnangv mbuo gorngv nor, gorngv go nor dangh mbuo gorngv zuqc nor go aqv. Dangh mbuo aengx gorngv jangv nor, mbuo aengx gorngv zorc domh jangv mingh, mingh zunh naaiv nor domh jangv mv oix oc nor. Mbuo mv gorngv go daaih gorngv naaiv gu'nyuoz naaiv, mienh muoz-doic mangc naaiv jiex gu'nguaaic mv nangc nqaengc mv baac tov zuiz camv oc. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. O hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ih hnoi Ziouv bun jangx yie duqv faaux naaiv daaih dorh deix Ging-Sou daaih taan bun jiu-baang mienh muoz lomh nzoih juangc jienv hoqc juangc jienv hiuv. Yie buatc ih zanc yie mbuo gengh qiemx zuqc haic hnamv nyei jauv yie mbuo jiu-baang gu'nyuoz, bun yie mbuo laanh wuov mv duqv zoux bun laanh ndortv sienx fim, bun yie mbuo laanh haih bouh laanh faaux, bun yie juangc jienv mv zeiz gorngv mangc haaix dauh gorx-youz zoux duqv horpc yie mbuo daaih, zoux mv horpc yie mbuo mv daaih, yie mbuo mv zeiz hnangv naaic sienx. Yie mbuo sienx se yie mbuo ginv dauh yie mbuo oix mangc jienv Ziouv Tin-Hungh hnamv jienv gorngv yie mbuo sienx Ziouv yie mbuo oix duqv hoz hingv yie mbuo wuov taux yie mbuo guei seix ziangh hoc, Yie mbuo oix bun yie mbuo lingh wuonh haih duqv caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh gu'nguaaic. Mv gunv yie mbuo sin se njiec ndau, mv baac yie mbuo lingh wuonh duqv mingh caux Ziouv wuov nyungc. Yie mbuo mauv zeiz hnangv naaic, yie mbuo mauv, yie mbuo mv zeiz mauv gorx-youz gorngv horpc yie mbuo, yie mbuo zuqc nduov leih Ziouv go, yaac leih gorx-youz mv caux doic la'haaix naaiv deix jauv naaiv. Tov Tin-Hungh ganh zoux yie mbuo Ziouv bun jiu-baang mienh muoz-doic dauh dauh bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi longc baac ziangh hoc. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh nduov muangx nyei mienh yietc zungv dorh deix Ging-Sou nyei waac mingh zanc jienv hnyouv gu'nyuoz, bun yie mbuo hoqc hnamv gorx-youz, hoqc laanh caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem, weic zuqc Ziouv se benx hnamv mienh nyei gorn. Yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, yie mbuo zuqc hoqc zuangv yie mbuo Die Tin-Hungh benx yaac benx hnamv mienh nyei mienh. Laengz zingh haic hnoi longc baac ziangh hoc fungx bun Ziouv Die taan Ging-Sou ziouc nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen.